With the new year just 2 days away, inmates at Bomana Jail are also gearing up to welcome 2019. And just like those outside of the prison fence, these inmates also have New Year's resolutions. This is what some of them plan to do in 2019. My resolutions for next year, yeah, maybe if I get out of this place, I think I try to do something much better for the community and my village back home in Gulf Province. Next year lo New Year resolution blo mi em olsem, bai mi harim toktok blo bosman blo mi, na menteinim dispela pasin blo harim toktok insait lo haus kalabus, so that bai mi kamap gutpela man lo bihain taim, taim mi lusim slap na mi go ausait. Dispela nupela yia mi laik mekim resolution blo mi that bai next year mi mas stap gut na mi mas bihainim wanem samting God i mekim insait lo laip blo mi lo banis. Bipo lo bai mi go long 2019, so yumi mas luksave lo rait na rong blo yumi, yumi nid lo change. While most of these inmates we spoke to said they regretted their actions that brought them here in the first place, they are encouraging young men and women outside the prison not to engage in criminal activities. John Paul, an inmate, has spent 16 years behind bars. Paul says one of the things that changed him completely was the religious activities that took place in the prison. Mipela kam bun lo lotu, we dispela kain samting em sa kamap, em sa bringim mipela ol families lo ausait kam lotu insait na mekim mipela fil olsem mipela gatim famili blo mipela stap. The inmates also sent out their belated Christmas and New Year's greetings to their friends and families. Mi laik salim New Year greetings blo mi go lo ol famili lo Tokarara na sampela lo Yule Island. Mi laik enkaresim ol brata blo mi insait lo banis, ol famili ausait, that olsem, without Christ, laip blo yumi bai stap useless. Yumi nidim akseptim Christ lo laip blo yumi, so gutpela sindaun em i stap lo Christ alone. Wantaim dispela, Merry Christmas na Happy New Year lo yupela olgeta. I just wanna wish the people of Papua New Guinea and who are watching a belated Merry Christmas and a prosperous 2019, all the way from Bomana Prison Camp. Merry Christmas na Happy New Year lo yupela olgeta. Michelle Stephen, National EMTV News.